Amahoro neza. Amahoro cyane. Turabaramukije. Cyane n'amahoro. Mwotubwira akazina kanyu? Nitwa Bucumi Emmanuel. Bucumi Emmanuel, uno munsi twabonye muratamba neza cyane. Yego. None mwatanguye gute bino bintu byo gutamba? Gutamba nabitanguye nkiri muto rwose. Ubihera mu ntara yihe? Nabihereye muri diyoseze ya Ngozi. Muri diyoseze ya Ngozi? Yego. N'intara ya Ngozi nyene? Intara ya Ngozi nyene. Niho bayita Ibuhumuza atari Butanyerera. Abo ubu ni Butanyerera. Rero turabona ko umenga urakuze. Ufise imyaka ingahe? Mfise 54. 54. Ukaba ukibasha kwiterura? Ngira buhoro buhoro, nayo hambere ho nariterura cyane, nawe urabona ndabagumuriza. Ego. Ugira abana? Ni imisore, imiyabaga, n'umuntu akuze abishoboye arashobora kuza. Ego. Biva n'ingabiro ziwe yumva bikeneye. Mu bo wabyaye? Mu mabyaye hari uhuza kumara amashuri, ubumuga na wene yagumize yiyereka. Yagumije yiyereka. Ubu arimwo muri barya batamvye? Oya, abyina aho mvuka mpira kuko bagumye ruguru aho twatanguriye kwiyereka. Ingozi nyene? Ngozi. Ari muri iriya kaminuza nyene y'Ingozi? Oya, ari acari mu wa 13. Mu wa 13. Uri muri kaminuza we yiga ino, ari n'i Bujumbura. Urumva ni babiri. Ni babiri. Ego. Mu bisanzwe mfise abana indwi. Indwi. Abo batamba n'uwa kangahe n'uwa kangahe? Uwatamba agira gatatu. Agira gatatu. Ahubwo agira kane. Uwatamba Ingozi agira kane. Umuhungu w'ifura arubatse, yarahejeje amashuri. Ego, nawe nyene yarigeze kuba ariko aratamba? Yarigeze gutamba. Ubu rero n'umugabo arubatse. Ubuhete bwa kabiri ni uwo yiga ino muri kaminuza ya leta. Ego. Ugira gatatu n'umukobwa, n'ugira kane bazoronkera diporome rimwe. None umukobwa nawe yarigeze yiga gutamba? Oya, ntibagira mbeshe. Canke atamba indirimbo z'ikirundi? Oya, nari nta muziki rundi atamba. So nta mana bifisemo. Aha, mu byerekeranye n'ubuto bwawe, wabitanguye kuva ku myaka ingahe? Mu buto bwanje nakuriye muri jere, hari jere yitwa abajerere. Jerere batambira umugambi? Batambira umugambi w'ikorona. Ego. Hanyuma ndabikuriramo rero, mugabo rero nkaba nkunda gatolika cyane, n'umukiristo harakunda misa cyane. Aho batanguye kwiyereka rero haca haza umuguvu w'i Busiga uza kubyina kuri katedrale y'Ingozi cyane, umva birandyoheye. Haca haba rero uwudutanguza, umurayike yari yaje kwiga umutumba, hanyuma ashitse rero aca arabitwigisha. Ego. Usanga rero turabishiritsemo ubute turabikeneye. Haca hitaba rero abiyerekeramana bo mu ntore za leta. Ego. Biyereka ibya leta bava muri gisata ca Gashikama. Ico gihe n'uwo mugwi wawe witwa intore? Ego, bandanya. Hanyuma rero bashitse abo bo mu Gashikanwa, tugaca turaba imihamirizo babyina muri leta, tugaca turaba ko ijanye na sisibedekara, duca dusanga rero birahuye cane, bica biraryoha rwose. Ca biraryoha rwose. Twarawe umugwi ugenda urya intera ungere ziyereka. Aho rero wari ku myaka ingahe? Aho nari ngifise abana babiri. Aho baza nufise abana babiri. Rero urumva wari ukuze nko ku myaka 25 gutyo. Nari nkuze nyene nk'imyaka 25. Nubwo ko wabitanguye uri ku myaka ingahe? Mu byo kubyina ntaraja mu Mu byo gutamba? Mu by'intore. Ngitamba ibisanzwe muri jerere, nabikuriyemo kuva mu myaka 15. Ah, none ubu uri ku myaka ingahe ubirimwo neza neza? Ubu? Ubu ndafise imyaka 54. Ni ukuvuga ko ku 15 kuri 54 ni hafi imyaka 40 cyangwa 35 utamba. Yego, ndumva mu maraso bikirimwo. Biracyarimwo. Bitase mu maguru canke z'ingwara imbuza. Ndumva umenga kubiheba byongora. Ah, hano i Bujumbura rero birakubeshaho canke urakora ibindi bintu? Aho i Bujumbura, icyo byamfeshejeho ni ukuvuga Padiri Dewa anzanye ku kirimba kwigisha abiyerekeramana baho, yaciye ampa akazi rero ngaha nyene muri Mosi. Hano muri Mosi? Ishirahamwe ryitwa Fondation Maria Arafasha. Mariya arafasha kugira bikorohere kuba uri hafi. Umuryango no gufasha abo ngaha ubutumwa. Iyo utashe muhira ucubahe? Bo ntashe nshikira mu muryango. Ni Ngozi. Ino naho? Ino nca mbaho ku kazi nyene kuri Fondation Maria Arafasha. Ah, kuri Fondation Maria Arafasha. Ku byerekeranye n'urwaruka, umaze kuramura urwaruka rungana gute? Urwaruka maze sinarumenye. Rumwe rutamba rugenda. Rugusiga. Rugusiga. Bagenda haza abashasha, haza abashasha. Hanyuma ku byerekeranye n'akanoti, uhora ubwo. Kugufata n'ahandi bakaguhamagara? Kuduhamagara ahandi, dushyitse aha hari ukuntu baduhamagara mu manza, mugabo padiri yari ahari icyo gihe, hari Padiri Evode. Ndamubwira nti: "Padi, intambo zo mu isengero no hanze zico kimwe, durabira iyindi myambaro tuze turabyina imbyino z'Ikirundi." Aca tugira tubanza mubyine ndabe ndabatize. Turatubyina intambo yitwa ugwedero. Iyindi myambaro. Aca aratorera iyindi myambaro. Muva mu ntore muja mu gwedengwe. Byose urazi kubitegura? Turazi kubiteguza. Aho rero bariko bavuga ku kanoti rero, niho duca turonkera ako kanoti kadufasha. Ah, niho muca mukaronkera. Mbega ko murambona umukuru w'igihugu kenshi yaje canke bagategera uwundi muntu mukuru, mwebwe muhora mugenda namwe ku kibuga c'indege canke mu yindi misi mikuru ya leta ikunda kuba irimwo umukuru w'igihugu? Ijya rero niyo dukura muri ka kanoti. N'ubu ntubona aha twatambye? N'ubu harimo bamwe bagiye gutegera perezida. Mu gitondo? Mu gitondo n'ubu ariyo bari. Twarungitse batandatu. Ndumva muronka inoti. Agenda agaruka ni twebwe. Ni mwebwe. Tuba turi kumwe n'umugwi w'abatimba akomeza akaranga. N'abashyitsi bavuye hanze ni twebwe kubakira ku mahoteli akomeye, Kiri Garden, Zani Beach, Yuka Beach, Club des Lacs n'ahandi henshi ntazi. N'Igitega? Ya, Igitega ntitujyayo, dukorera i Bujumbura. Igitega no kuvuga hariyo abandi bantu. Hariyo Mwe mukorera abatimba bakora igishoro. Mukorera hanini muri ino ntara? Hanyene muri mairie ya Bujumbura. Muri mairie. Hanyuma n'aba mariage abadukeneye. Iyo umuntu akenera kwinjira mu mugwi wanyu, asabwa imyaka ingahe? Asabwa iki? Twebwe ntituraba imyaka. Ari umuntu akuze, tubanza guperereza gusa ko atataye amasakaramentu, ngo abyare abana mu gahinga, cyane ko biba ari umuntu w'umusuma, afise inyifato mbi. Tugaperereza ni akatubwira ni paruwasi avamo naho arakorera. Nawe bari umutama, turamwakira bivana intege ziwe. None by'ukuri nta myaka rero bifise? Oya, no myaka bifise. Gutambira Imana bivana ikintu wiyumva mu zingabirano zawe. Naje noza mwonyakira? Karibu cyane. Nkabishobora. Ubyumva mu maraso yawe, muca ubitora n'ingoga. Ni ukuri mwosubira mukatubwira izina, ariko ntimwatubwiye icyo musaba mu mugwi wanyu. Icyo dusaba mu mugwi? Kuwuza kwinjira. Oya, ntacyo dusaba, ntacyo dusaba. Ni aha nyene mu kigo? Ashikira ahanyene muri Niho munsi, mutegurira. Aratubaza aderese n'amasaha dutegurira, akaza akiga. Hanyuma mugabo abana barafise akagega baza baratera, abakuze 500, abana 200, kugira hari umwana agiye mu bitaro turonke ingene tumushyira ihando ry'imibu. Namara ya yandi nayo tuva muri bwa buryo ntitujya yose. Mujya yose? Oya, tuca dushyira mu kigega tugiye kwakira abandi biyerekera Mana, cyangwa tugiye kubaramutsa, cyangwa baje kuturamutsa, duca dukora aho nyene, akaba ari duca dukoresha. Mwotwibutsa izina? Izina ni Bucumi Emmanuel. Bucumi Emmanuel, turabashimiye. Ni igiki wahanura urwaruka rutagira na kimwe mu myidagaduro rurimwo, haba kuvuza ingoma canke ibintu vy'Ikirundi, kuvuga amazina y'iki? Wohanura urwaruka rutari muri kimwe muri ivyo gute? Icyo nohanura imigwi, kugira abeho neza, akure afise indero n'akaranga n'imico kama, amere neza, akwiye kuja mu migwi ndangakaranga. Burya imigwi ndangakaranga iratanga indero, urakurayo indero, ukamenya n'ibintu bya kera, ukifata neza. Ariko abana b'ubu bakurikira za kiriwa nzenze n'ibindi, ari ubona indero y'abana ishigorana, bakurikira bigezweho. Nacyo uraba rero, ibintu by'akaranga ntibariko barabikunda neza. Ariko icyo nobabwira, barakwiye kubikurikira. Harimo ikintu cy'indero no kumenya imico kama y'Ikirundi, ukaca umenya ingene ubaho. Ni ukuri reka tugushimire kuri aka kanya gato uduhaye karamaze. Yego cyane. Ego, murakoze neza cyane, Emmanuel. Yego, nawe urakoze cyane. Imana iguhezagire. Nawe iguhezagire, urakoze Ego. cyane, murakoze.